Уе зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ. Мӕ ном у Евелина, мӕ уын тӕккӕ цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цы хабӕрттӕ бахъуыды кӕндзыстӕм, уыдон. Цӕгат Ирыстон бахауд цӕрджытӕн сӕ мыздимӕ бензин ӕппӕтӕй къаддӕр къухы кӕм ӕфты, уыцы регионты хсӕнмӕ. Республикӕ РИА Новости рейтингы 85-ӕй бацахста 79-ӕм бынат. Афтӕмӕй астӕуккаг мыздимӕ цӕрджытӕн июньмӕ ӕнтысти ӕлхӕнын 680 литры бензин. Экспертты бӕрӕггӕнӕнмӕ гӕсгӕ, литры аргъ республикӕйы у 48 сомы ӕмӕ 32 капеччы. Афӕдзы райдианӕй фӕзынаргъ иу ӕнӕхъӕн ӕмӕ цыппӕрдӕсӕм хай процентыл. Цӕгат Ирыстоны нӕ бӕстӕйы ӕппӕтӕй арӕхдӕр ӕмӕ фылдӕр уӕй кӕнынц мӕнгарӕзт дзабыртӕ. Ахӕм иртасӕн сарӕзта организаци «Общественная потребительская инициатива», зӕгъгӕ. Уымӕй уӕлдай ма контрафактон дзабыртӕ ӕппӕтӕй фылдӕр кӕм уӕй кӕнынц, уыцы регионты хсӕнмӕ бахаудис фондз. Организаци бадзырд бахаста Генералон прокуратурӕмӕ, цӕмӕй уыцы хабармӕ ӕркӕсой ӕмӕ уӕйгӕнынадӕй айсой мӕнгарӕзт тамакотӕ, дзабыртӕ ӕмӕ парфюм. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ афӕдзы фыццаг ӕхсӕз мӕймӕ банктӕй кредиттӕ фӕистой 37 миллиард сомы бӕрц. Уый та иу ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕстдӕсӕм хай хатты фылдӕр у 2 дыккӕгӕм азӕй. Уыцы 37 миллиардӕй 11 сты ипотекӕтӕ. Уыдоны бӕрц та фӕфылдӕр дыууӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕртӕдӕсӕм хай хатты. Тъӕнгты низы бактеритӕ ссардтой Цӕгат Ирыстоны ӕлхӕд Пятигорскӕй марожни Щелкунчиккы. Республикӕйы Роспотребнадзор куыд радзырдта, афтӕмӕй марожни басгӕрст сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕджы хъасты фӕстӕ. Ныр специалисттӕ сараздзысты марожни контролон ӕлхӕд ӕмӕ лабораторон басгӕрст. Ацы къуыримӕ рабӕрӕг ис, Ирыстонӕй ма Украинӕйы ӕфсӕддон операцийы кӕй фӕмард цыппар адӕймаджы. Мӕздӕджы районы цӕрӕг Владимир Ишниязов, Алагиры цӕрӕг Георгий Пиндишвили, Тарскийы хъӕуы цӕрӕг Багаты Эдуард ӕмӕ Заводской цӕрӕг Мӕргъиты Руслан. Ӕдӕппӕтӕй абоны бон бӕрӕг у, Цӕгат Ирыстонӕй сӕрмагонд операцийы рӕстӕгмӕ кӕй фӕмард 291 адӕймаджы, Хуссарӕй та дыууын ӕртӕ. Дыккӕгӕм августы суд тӕрхон рахаста Гӕджиты Аслан разамынд кӕмӕн лӕвӕрдта, уыцы фыдгӕнджыты къордӕй 12 архайӕгӕн. Азымджынтыл сӕ банымадтой фыдгӕнджыты къорды архайгӕ кӕй арӕзтой фыдбылызтӕ, дӕфтытӕ ӕмӕ лӕгмартӕ Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Мӕскуыйы. Цӕрӕнбонты ахӕстонӕй нал рацӕудзысты киллертӕ Зассеты Инал ӕмӕ Руслан Юртов. Дӕс адӕймагӕн та дзы радтой дыууадӕсӕй ссӕдз азы онг арвитын карз уагӕвӕрд колонийы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Гӕджиты Асланы къорды уӕнгтӕ кӕй амардтой хсай адӕймаджы. Уымӕн йӕхи ныхмӕ уголовон хъуыддаг ӕркаст та 2000 фыццӕгӕм азӕй цӕуы Ростовы суды. Ууыл та мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Кӕд нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мын ам ӕвӕрут лайктӕ, фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, Телеграмы, ВКонтакте, Одноклассникты кӕнӕ Ютубы. Мӕнӕ. Хӕрзизӕр!